Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду хӀокху видеога мел хьош волчуьнга, хӀокху тӀе лайк мел гӀоттинчунна АллахӀ Дела реза хуьлда, хӀокху канал тӀе подписаться мел динчунна АллахӀ реза хуьлда. ДӀаяхана видео тӀехь ас чӀогӀа накъосталла дира. Цундела иза алсам нахана дӀа а гира, оцу тӀехь йолчунах дика результат хилар. В конце месяца, Дала мукъ лахь, вай итоговый видеош выпустить йийр ю, вай йина йолу результат гойтуш, вай и нах совцийна хилар гойтуш, ша дерг дӀа а гойтуш. Тахана хӀокху видео тӀехь шуьгара тоже гӀо накъосталла оьшу, хӀокху видеона аша подписаться дича, хӀокху каналан тӀе. ХӀокху видеона аша лайк а гӀоттича, кхунах чӀогӀа доккха гӀуллакх хуьлу. Каждый комментарий тоже помогает продвигать это видео. Тахана вай йийца езаш масийтта вариант ю, хӀунда аьлча вай нохчийн зудабераш шайн статусаш хӀиттош, оцу статусашкахь кӀентаршна а массарна дӀа а гойтуш чукхуьссуш йолу видеош иза цӀена эхь ду. Цкъа уггар хьалха оцу видеога хьовса. Ас бакъо кхуьссуш. Ас бакъо кхуьссуш. ХӀинца хӀара видео шуна гинчул тӀаьхьа, хӀара санна долу хӀума лайк чуьрий, Instagram чуьрий, кхечанхьарий дӀадовла шайга аьлча, WhatsApp чу дӀа а бахана, WhatsApp чохь лелош боху хӀуманаш. Оцу чохь цара кӀентаршна а дӀагойту, массарна а дӀагуш ду иза. ХӀорш цхьана а агӀо кхетий, совций, юхабовлий дагахь буйтий хӀара нах аьлча санна хӀокху хьоле ваьккхина кхара. ТӀаккха цул а хазнарг дуьйцур ду вай, селхана суна цхьа видео яйтина, селхана хилла ду иза, селхана хьа а кхаьчна вайга и видео. Цу тӀехь хьал муха ду шуна аьлча, нохчийн йоӀ ю эфирехь, суьйличун царна охьа а хиъна, и суьйли оцу чохь боьха а дуьйцуш ву, цӀена а дуьйцуш ву. Эфирехь и Ӏаш а йолуш, цунна нохчийн кӀентий тӀекхочу, оцу нохчийн кӀенташа олу цуьнга: «Хьо нохчи яц, ахь хӀун леладо хьо эфирехь, хӀунда ду?» аьлла. Сан йиша аьлча тера ду цара цуьнга, хьо ша шу йиша яц бохуш, цхьа хӀумаш а дуьйцу цо. Юха просто церан къамеле ладогӀийша сан уггар хьалха. ХӀинца кхин а хазачиг даьлла шуна. Нохчийн йоӀ ю эфирехь, боьха къамел дойтуш шега, суьйличун царна Ӏаш. Цуьнан эфире тӀе нохчи тӀекхочу, реалии в жизни тӀекхочу, цо соьга къамел дочу хенахь цо цуьнга деш долу къамел хьовсийша, оцу йоӀ ву. Иншаллах, хьо мила юкъа хуур ду, хьо хьенан юкъа хуур ду, хьо ма-ярра дӀа а гойтур ю, хьо саза а йийр ю, иншаллах. Хьан йиша ю со? Бусалба йиша ала? Давай я тебе по звонку позвоню, видео. Зачем? Не знаю, что тут ловить, я не знаю, где, если нет. Я хочу наедине поговорить с тобой. Не, я в эфир вышел же. Те, хочу цхьа хӀума эца деънера. Рамина. А. Ты чеченка? А. Но я чеченский язык не понимаю, не могу общаться. Может, научишь так чему-нибудь? Сакъерча ма ца цунца. Сакъерча ма ца цунца. Со гойтуш ма яц? Со гойту. Слушай, какая разница, я Идрис, бля, ёбаный. Какой вопрос хочу, такой и задаваю, бля. А? Тебя это беспокоить не надо. Ну, ты не шуши. Ты чё, охуел, что ли? Нохчийчуьра вац. Нохчийчуьра дац. Нохчи ву. Ю. Йита со, Адам, тебя. Идрис, если ты мужчина, подпишись на меня, я сейчас тебе позвоню. Что я лично себе позволяю? Цу шугур ду. Идрис, бля. Если себя мужчиной считаешь, подпишись на меня, я тебе позвоню сейчас. Выйди с эфира. О, Господи, очередные нацисты. Чё там, чё там, Рамина? М? Чё там? Ты в магазине чё делаешь, чё покупаешь? Да, зашла кое-что купить. Амма оцунна тӀе а вахана, къамел дина волу кӀант, ши кӀант вара моьтту суна и шиъ. АллахӀ Дала сий дойла шу шинна, АллахӀ Дала дукха вахавойла шу шиъ. ЧӀогӀа дика элира шуна аш хӀума цуьнга, хьо нохчи яц, хьоьга дийца хӀума дац аьлла. Я яц хьуна, ша цӀена нохчи елахь, хӀара дӀаелла, хӀара декъаза, хӀара дешёвка иштта Ӏийр яцара. Суна юха тӀаккха аьлла вара дара, оцу тӀе а вахана, бала а кхаьчча, и цхьа хӀума ю моьттуш, оцуьнга вистхила гӀоьртина волу, оцу шин кӀантана шу шинна боккъала АллахӀ Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла аша мо динарг. Амма хӀара санна йолу хӀуманаш хӀара цхьаерш хӀорш, не то что кхета хӀорш, вообще тӀе а дахана, аша къамел дан хӀуманаш а йоцуш хӀуманаш ю хӀорш. ТӀаккха кхул а чӀогӀа со цецваьлла кхин цхьа хӀума а ду. ГӀалахь ю-кх вай хьайиллина цхьа торговый центр, Грозный Молл олуш. Оцу торговый центр чохь Просто оцу чохь тӀе йоьхна хӀума шаьш цуьнга хьовсийша, тӀаккха кхетар ду шу, вай хьал уже мел тиш ду. Оцу кепара тӀе хӀума йоьхна нохчийн йоӀ араяьр аьлча, со вообще, у меня даже слов нету. И санна долу хӀума вайна юкъахь, суна чӀогӀа уже норма даьлла те иза. Настолько шена а некомфортно ду суна тӀе а йогӀун дӀайогӀу, всё равно нахана юкъе ара а яьлла, оцу кепара лелаш елахь, валлахӀи, цуьнан не то, что цуьнан чохь, цуьнан родехь боьрша саг ма вац. Вай, хӀа, хорошо, вай нах ца хета цунна, вай дош ца хета цунна, арахь вогӀуш шен шича я мехча цхьаъ тӀекхочур ву те шена. ТӀекхачахь ша хӀун эр ду те, ша хӀун дийр ду те аьлла, цхьа а хӀума даг чохь хӀума доцуш, оцу кепара тӀе хӀума а йогӀун арадолуш долу зудабер а цуьнан, цо шен мах ша хадош бу аьлла хета суна. Оццул чӀогӀа дӀайолу хӀуманаш йолуш. Юха кхин цхьа чӀогӀа важный момент а ю сан шуьга. Уже хӀокхахь шуьгара гӀо-накъосталла оьшур ду. Шуьгара гӀо-накъосталла мичахь оьшур ду шуна аьлча, хӀара цхьа Telegram чохь цхьа канал ду «Подвал Ингушетии» бохуш. Оцу чохь любой йоӀе сурт хьаоьцу цара. Цхьаъ оьзда доцуш долу сурт хӀоттадо, и цуьнан ду олий. Цуьнан йисте нормально долу йоӀе сурт хӀоттадо цара. И ши сурт дӀа а хӀоттадо, оцу чу и чу а кхуссий, хӀара ю бохуш, цуьнан цӀе, фамилия шайна йовзуш елахь, и цхьа нагӀо цуьнан цӀе, фамилия карийлахь ца хаьа суна царна. И чу а кхуссий цара, цуьнан тӀе и цхьа текст язъе, юха ахча деллачхьана удалить йо шаьш бохуш, цхьа ахчанаш дохуш, цхьа хӀуманаш лелош ю. Я и канал лелош ву галгӀи ву ца хаьа суна, я нохчи ву ца хаьа, но оцу накъостий аз ду вайгахь. И аз а вайн цхьана агӀо вай цхьа болх а бина карадеана ду. Цундела сан шуьга дехар ду, оцу аззий киццехь ла а догӀий, шайн жимма аьтту балахьа, шайна и саг вовзахьа, аса меттиг болахьа, именно менеджер чу а гӀоттина, чтобы информацию не пропустите, важная информация йолу дера. Оцу чу менеджер охьахаийна, йина специально бот обратной связи, оцу чу шайна и саг вовзахь аша тхоьга хьааьлча, и саг хьенан ву хьаьжна, мила ву хьаьжна, и саг сацор вара вай. ХӀунда аьлча цо лелош дерг цӀена эхь ду, эхь хилар совнах боьха хӀума, боьха некъ а бу, боьха хӀума ю и ша, и вай сацо езаш ю, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча оцу кепара вай йижарий сий тӀекхуьйдича вай сага лелийта йиш яц. Ингуши, чеченцы, обращение к вам. Вот это вот человек, который сейчас будет на записи, это эксклюзивная информация, нигде больше него нету. Мы его поймали, мы нашли его голос. Это администратор телеграм-канала «Подвал Ингушетии», в котором он выкладывает людей, берёт абсолютно невиновных девушек, фотографии, пишет туда грязные какие-то тексты и удаляет их за деньги. Мы нашли его голос. Я думаю, что по голосу можно идентифицировать человека без проблем, если есть кто-то знакомый. Вай йижарий сий тӀекхийдаш ву иза. Ас боху, и телеграм-канала, и телеграм ссылка ас хӀинца юьтуш йолу, и са яц шуна. Только пишите те, кто знают этого человека. Чтобы не пропустить эту информацию, специально человека туда посадили, вай менеджер хаийна цига охьа. Напишите этому человеку, если вы знаете человека, который будет разговаривать на следующем сторисе, на голосовом. Админ ву шуна и оцу канале. Нехан зударшкара оцу чу кхуьйсуш, тӀе боьха цӀена текст язъеш, ахча делча бен уьш удалить ца деш, цхьа хӀуманаш лелош ву иза. И сага вообще къаьхьа де ду цо лелош дерг, сацо везаш ву, чӀогӀа накъосталла оьшу вайна. Нормально, ты как? Клянусь Аллахом, не солю через фейк или через основу, ни в каких чеченских или других чатах или кому-то перекидывать символ не стану. А, ещё я удалю это с телефона. Ну, щас я сделку открою. ТӀаккха, например, селхана яьккхина кхин цхьа видео яийтина соьга иштта. Шорта нах хьовш хилча. Эла, кӀиргдеш де шу подъезд юьтӀа бу. А кӀиргдеш де шу подъезд юьтӀа бу. А нихуя дер дац. Ишо дац, ишо венская мушка. Муле. Кхин пайда боцуш, хьо ца яьлла я и Милана, иза ца яьлла? Ва алейкум. Цхьа обращение ян луур дара суна вай нохчийн кӀентаршка, вай вежаршка. Буьйсанна 2-3 даьлча хьайна, нехан дворишка дӀа а оьхуш, цигахь машенаш хьийзош, цигахь музыкаш тӀе а луш, хӀумаш ма леладахьара аша. Оцу домаш чохь Ӏаш нах, цомгуш нах а хуьлу. оцу Дамаск чохь бераш долуш нах хуьлу, Ӏуьйранна гӀойтам балха баха безаш нах хуьлу. Вай ас лелича, аша лелича, иза чӀогӀа хаза а дац, иза нохчалла а дац, иза гӀиллакхехь а дац, иза динехь а дац. Хьо динехь а я цхьана агӀо сагана новкъарло йийш йолуш вац, цхьа буьйсанна шиъ даьллачу хенахь, кхоъ даьллачу хенахь, нехан урамашка дӀа а оьхуш, цигахь машинаш хьийзош, и хӀуманаш, иза лартӀехь дац. И ца леладар, оцу хӀуманна тӀехь жима само яра чӀогӀа дехар ду. Уже масийттамо иштта яйтина суна и видеош. ХӀинца селхана яйтина видео аша иццехь шуна гойтур ду. Иза лартӀехь хӀума дац, вежарий, дӀа жима вала. Оцу тӀехь шайна санна нехан нахана ойла еза аша. Хьан муьлхха оцу Дамаск чохь Ӏаш болу нах, цу чохь юха боху, аса цомгуш нах хуьлу, бераш царна нах хуьлу, Ӏуьйранна гӀойтам балха баха безаш нах хуьлу, дӀа жима ца нах царна ларам хила беза. Иштта хьал ду, вежарий, хӀокху видеона бисмиллахӀ аьлла, шайн аьтту балахь йо тӀаккха поддержка е. Кхин цхьа хӀума ду, хӀара нах а гайта лаьара суна, шуна хӀокху накъост ву шаьш цхьана Германехь ву боху. Оцу тӀехь долу адресах со ца кхета, оцунах шаьш кхетахь, иза а комментарийш чу ас яжийта чӀогӀа дика хир дара. Эфире охьахиъна иштта боьха цӀена а дуьйцуш Ӏаш ву иза, нохчийн йоӀана царна. И шен а шайна довзахь а, соьга Instagram чу хаийтина, цхьана агӀо хаийтар дехар а ду. Тима, сан хаза эшар лакхе хьуна тӀера. Сабар де, брат. Сан хаза эшар лакхе хьуна. Суна хьуна дийр ю. Просто хьуна лаьккхи хьуна ас. Ре, хазя. Реально буддал, прости. Реально будди, прости, бля, конченая. Пидорас, блядь, пидорас, пидорас. Он, блядь, погано хуалё, гондона, моя, блядь, пидорюга ты ебаная, блядь. Съёту, блядь, нахуй, номер, ха, блядь, блядь, пидорас, всё, пидорас, блядь, пидорас, пидорас. Муха хетара, брат? А, он еле, брату, видео. А. Запись гӀайг. А? Запись гӀайг. Цунёйте? Тим из бола, велах шу. Чё, се ТГ я, чё, ма хатый? Хир дон, вообще, цар дӀаелли, палботар бу, личку ятар. Да, с личку я зря. Подписки воза. Велах ма велхан зуда сан по-братски. Зуди, вообще, зуди амал шу товш я. На, нем я, чё тар я еллё. Адрес лоху дризи. Балингам, хьаволан Балингам, аз хьаварен тюн окка йол. Ич юха йол, квартира 7 ю. Хьаволан. Тим, са чохь боьрша стаг вала, тебя это как-то ебёт, да? Али хӀинца Ӏедал до это ду бохуш, бит буьйцур боху. Да мне вообще поебать, знаешь. Дела реза хуьлда массарна, хӀокху видеона обязательно лайк хӀоттош, поддержка а е. Дала шен дуьхьа дойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.